Hai bajurang, angaba Tensor 19 aganenga. Gualjok, bang·gija uiatani, saksa angni jonggipa, angni cousin brother, bia game de kal·ja, indiba bini YouTube channel-o bia vlog video aro maikoba maikobarang upload ka·e dongenga. Mijanian bia 1K gapna sike dongemingna angko request ka·enga. Uni gimin bajurang, bini YouTube channel-ni link-ko anga video-ni ka·mao on·atenga. Na·song dakchakna gita gualnabe. Maina A·chik ska A·chik dakchakjaode sawa dakchakgen? Na·songni ge·sa dakchakanichiba saniba janggi tanganide dingtangnaba donga. Sawa ma·sia. Bas angade iakosan request ka·ataijok. Na·song ka·sachaka ong·ode dakchakatpabo. Jerangan an·tangko ba·e dal·atgipa, an·tangni ma·gipana ka·saa, ua mandede dakchaktelaigen. Uni gimin bajurang, anga video-ni ka·mao link on·atenga. Gualnabe. Bye bye. Gimikkon mitela.